Театры азӕн кӕронбӕттӕн скодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон залы сценӕйыл аивӕдты факультеты ӕмӕ ирон драмон театры актертӕ адӕмы рӕгъмӕ рахастой спектакль «Ромео ӕмӕ Джульетта». Адӕмӕй дзы къух бакӕнӕн нӕ уыд. Ацы спектаклӕй байгом кодтой ӕртыккӕгӕм январы театры аз. Уыцы рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ актертӕ трагеди равдыстой дыууын хаттӕй фылдӕр. Уыимӕ канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионты дӕр. Аккаг аргъ сын скодтой Хуссар Ирыстоны дӕр. Сезонмӕ кӕронмӕ Сезоны кӕронмӕ мадзал аразджытӕ бацӕттӕ кодтой аивӕдты колледжы студентты нывты равдыст. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2019 аз Уӕрӕсейы нысангонд у куыд театры аз. Цӕгат Ирыстон ацыд ӕнтыстджынӕй. Театр аз куы бакодтой, уӕд ер мӕхӕдӕг а спектаклӕй куыд зӕгъон, куыд рацыди, нӕ? Исын адӕм, исын а спектакль кӕй зӕрдӕмӕ бахъарыди. Ӕвӕццӕгӕн дзы ис ахӕмтӕ, кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Фӕлӕ сӕ абон фендзыстӕм, чи рбацӕуа ӕмӕ мӕ гӕсгӕ кӕй зӕрдӕмӕ фӕцыди, уыдон фылдӕр уыдзысты. Тынг дӕсны сын рауади ӕмӕ аз байгом кодтой Ирыстоны университеты, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ университетӕй ныппарахат и ӕмӕ ӕппын Ирыстон базыдтой уыцы спектакль. Стӕй театры аз дӕр фӕвӕййы. Махӕм рӕсугъд бон сарӕзтам, ахӕм рӕсугъд изӕр, цӕмӕй иу хатт ма сымбырд уӕм иууылдӕр ӕмӕ бацин кӕнӕм ӕмӕ бакӕсӕм рӕсугъд аивадмӕ.